Phaidi hinkhe tongte tongte kothoma kaisa salainai. Kothoma wngkha singho masani kothoma. Bwrwi masa singho bolong kotoro bokhok kotor, bo bwsa bakha tei masano bao. Masa bamani mas kwnwi kwtham wngkha, motamuti bwsai himwi mandrop torwi mandrop wngkha. Tai aswk kheno a singhoni buma hamya kwlaiwi thwi thangkha. Aphuru kheno o singho bwsa bo kunu pala maliya, logi maliya, bo saichung wngkha. Tai obo hai dol rutukte rutukte hwnkha khe kaisa pun mera bodolo bo thangwi habaikha. Habaikha hwnkhe no borok baino tongnani loi wngkha, tai borok baino tongkha, tai borok bai baksa kheno bo adarok chakha, borok baino dol khaoinai, haite haite kheno bo kotor sikla wngwi thangkha. Omo hai khe tongte tongte hwnkhe no salsa singho bura a punrokno watharna hwnwi riphirigwi phaikha. Tai riphirigwi phaiphuru hwnkhe no pun merarok sapno kharbaikha. Tai bo bo haino nijini jan bachina bagwi pun merarok baksano kharkha. Tai aphuru khe a singho bura nugwi uanajakha, a je pun merani dolo o je singho sikla masa bo tam khlai tong, tai bo tangwi borokni dolo tongwi bo ba ano nugwi kirijagwi khar, bo ba ang bai se tongphaina nang bwla. Abo hai khe kaisa a singho burani bokhorogo uansukmung phaikha. Tai aphuru khe a singho bura uansukha, jesa khe phano o singho sikla bai ang malaina nangnai, tai swngwi naina nangnai, bo bai ang kok sana nangnai hinwi bo uansukha, salsa ya salsa ang o singho sikla bai kok sana nangnai. Tai abo hai khe chesta khlaimang khlaimangno salsa khe kunu mote khe bono romwi bo bai malai kok sai mankha. Tai aphuru khe swngkha, "Nwng aro pun merarok bai tang khlai tong?" hwnwi swngkha. Bo saka, "O singho sikla, borok ani dol, borok bai ang tongo, chao, tai haikhe ang torkha," hinwi saka. Bo achaimani mangsorok se machaya bo, tai jabra bobra punoi bosongno tongwi nai chawi toro bo. Tai aphuru khe a singho sikla saka, "Ang singho ya, ang pun mera se," hinwi saka. Singho bura belai kheno mwnwikha, "Nwng singho se, nwng ang hai se," hinwi saphuru hwnkhe no, tobo phano bo bisa chajakliya, "Phaidi hinkhe nono nini mwkhang twio talangwi phunugwi anw," hinwi saka. Tai twi kaisa dir nobar twibar twi loriya jagao bono talangwi thangkha, tei aro bini mwkhang phunukha. "Nwng o twini sampilio naising naidi, aboni pore ani mwkhang naisigwi naidi," hinwi saka. Kubui kubuino bo solaijakha. Tai bo aphuru khe uansukha, "Ang bo singhono," hwnwi. Aphuru singho bura saka, "Nwng singho sikla se, nini sago phan tongo, nono bui ma kirijaknai, nwng jabra bobra chanai ya, nwng sikari khlaiwi mangso watharwi chanai jat se nwng," hinwi bono saka. "Nwng jekheno chirikhogwi nai naidi o bolongo, bui bebakno nono ma kirijaknai," hinwi saka. Aphuru kheno bo kui kubuino chirikhogwi nai naikha a bolongo, tai bebak toksa toktwirok birsa baikha, tai bebak mwkhra tokhrarok borok hojak wngbaikha, kharbaikha, abo hai khe bo nukha hwnkhe no Bo uansukha, "Ang singho bwsano," hwnwi. Singho jatno ang. Aphuru je bo saimano, bini sakni phan, bini sakni attitude, aphuru se bo realizing wngo, understanding wngo. Hwnkha hwnkhe o kothoma chwng tamo sanani nai hwnkha hwnkhe, o kothoma khwnawi tamo swrwngmung man hwnkha hwnkhe, phaidi. Chwng jephuru sikitto ba sinai nuknai rok bai tongkha hwnkhe chwng sinai nuknaino wngwi thango. Tai chwng jephuru tali bali khe tongnai, nini kuna kuni kok sanai, tai podre pod nang nungya manwi use khainai, abo hairok bai tongkha hwnkha hwnkhe, tei abo haino loi wngwi thango. Tai nwng o Kokborok kothomano khwnawi comment khlai sadi, nwng sinai nuknai da wngna muchung, tai nwng kuna kuni nang nungya kok sawi nai tongnani da muchung. Singho bwsa hai nijini phanno sininani hwnkha hwnkhe, nwngbo khoroksa sinai nuknai, tai nwngbo khoroksa buino sikiri manai, tai nwngbo khoroksa raja haino wngwi mano hwnwi nwng uansukna nangnai. Tai norok nai tongo ani Kokborok kothoma, tai choya karwi naina bagwi norok teibo ani Kokborok kothoma kwtal kwtal naina muchung khe subscribe tai like, comment, share khaina ta pokdi. Aswk sawino jotono no hambai.